الحمد لله الذي حضرنا وإياكم في هذه الليلة المباركة مولد الحبيب الأعظم صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، الذي بميلاده تشرف الوجود بوجود الحامد المحمود محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. فكما احضرنا وإياكم لمحبة في هذا النبي العظيم، وكما حضرنا وإياكم شمائل النبي محمد صلى الله عليه وصحبه وسلم محبة له، نسأله سبحانه وتعالى أن يجمعنا وإياكم على حوضه المورود الذي من شرب منه شربة لا يظمأ بعدها أبدا. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mengumpulkan kita di malam yang penuh berkah ini untuk memperingati hari kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga sebagaimana Allah mengumpulkan kita di sini untuk mengungkapkan rasa cinta kita kepada Rasulullah SAW, mendengar syama'il beliau, hal-hal yang menceritakan tentang akhlak serta fisik beliau dan aktivitas sehari-hari beliau. Kita memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, semoga Allah mengumpulkan kita kelak bisa minum, diberi kesempatan minum dari telaga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana barang siapa minum seteguk saja dari situ maka tidak akan haus untuk selama-lamanya. فهو صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم صاحب الخلق العظيم، وقد علمنا أن الإنسان يبلغ بخلقه مبلغ صائم النهار قائم الليل بحسن خلقه. إذا حسنت أخلاقه يبلغ هذا المقام. وقد أخبرنا النبي محمد أن أقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا. فالله يكرمنا وإياكم بمكارم الأخلاق ويجعلنا نتخلق بأخلاق الحبيب محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini adalah pemilik akhlak yang sangat agung dan mulia. Dan beliau yang mengajarkan kepada kita bahwa pemilik akhlak mulia walaupun belum mampu untuk qiyamul lail, ibadah di malam hari, belum mampu untuk memperbanyak puasa sunnah di siang hari, tapi jika memiliki akhlak mulia, dia akan mendapatkan kedudukan yang didapatkan oleh orang yang ahli puasa sunat dan ahli qiyamul lail. Dalam hadis diterangkan bahwa orang yang paling dekat kedudukannya nanti di hari kiamat denganku adalah yang paling baik akhlaknya. Karena itu kita memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar supaya Allah mengkaruniakan kepada kita akhlak-akhlak mulia, akhlak-akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وقد علمنا النبي محمد صلى الله عليه وسلم عبادة يغفل عنها كثير من الناس، وهي أفضل العبادات، من أفضلها بل أفضلها، وهي جبر الخواطر. ما تعبد الله بشيء أفضل من جبر الخواطر. إذا تجبر خاطر أخاك فهذا أجر عظيم عند مولاك سبحانه وتعالى. كسر خاطر مسلم أشد من هدم الكعبة، وجبر خاطر مسلم أجره أعظم من بناء الكعبة. فلهذا كان السلف الصالح يتعبدون الله بجبر الخواطر، وإن كان ما عنده نفس للطعام يحضر جبر الخاطر. أنا لا خلاص قلت تعشيت، أنا قلت تغديت مع بحضر العزومة هذه، حضورك هذا جبر خاطر، تدخل السرور على أخيك المسلم، هذا أجر عظيم. النبي محمد صلى الله عليه وسلم امرأة كانت في المدينة معروفة أنها عندها مختلة في العقل، فتأتي للنبي محمد صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله يا رسول الله إني لي إليك حاجة يا رسول الله. فقال: انظري في أي سكك المدينة فأتيك. فاستقامت في الشمس، فخرج صلى الله عليه وسلم إلى الشمس يقولها: أي حاجة أقضيها لك. فمشت معه، فمشى معها، فجلست تنظر في وجه النبي محمد صلى الله عليه وسلم. بس بعد شوي قال: خلاص قضيت حاجتي يا رسول الله.
الله أعلم. هذه ما عندها خلل في عقلها، هذه هذا الحب ملأ قلبها حتى صار قلبها معنى، غمرها الحب حتى صارت في الوله بتشوف النبي محمد صلى الله عليه وسلم. لكن لما عرفوها الظاهر أهل المدينة قالوا عندها خلل، هي ما عندها خلل، بل شدة الحب زادت عليها فنظرت في وجه النبي محمد صلى الله عليه وسلم. بس تتأمل كما بعض المتأملين تتأمل فقالت قضيت حاجتي يا رسول الله، ما قالها كذا ولا قالها كذا، ما قالها. فيقول هذه يا رسول الله نقص في عقلها، كيف تمشي معها؟ ما سمع كلام أحد، لكن جبر خاطر امرأة يقال لها موصوفة بنقص في العقل، فكيف ما هناك أحد إلا وهو مجبور من النبي محمد صلى الله عليه وسلم، فهو يجبر كسر المنكسر ويجبر خاطر الضعيف، وإذا دعاه المسكين أجابه إجابة معجلة. لكن للأسف اليوم أساتذة لم يتخلقوا بأخلاق النبي محمد، وإذا دعاهم المسكين اعتذروا اعتذارة معجلة، وإذا دعاهم الغني أجابوه إجابة أو الأمير إجابة معجلة. فهم عكسوا خلق النبي محمد صلى الله عليه وسلم، فيتبعون أيهم منكسه أكبر فيتبعونه، وأيهم منكسه أصغر فيتجاهلونه. ما هذه أخلاق النبي؟ إذا كان هكذا أخلاق أساتذة فبئس الأساتذة. لكن الله يخلقنا بأخلاق النبي محمد صلى الله عليه وسلم في الأقوال والأفعال والحركات والسكنات. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mengajarkan kepada kita tentang sebuah ibadah yang sangat besar pahalanya. Di antara ibadah yang paling utama, bahkan bisa dikatakan paling utama dibanding ibadah yang lain. Hanya saja ibadah ini banyak diabaikan oleh kebanyakan orang, yaitu ibadah jabrul khatir, menyenangkan hati orang lain. Tidak ada ibadah satupun kepada Allah yang pahalanya lebih besar dibanding menyenangkan hati orang lain. Menyenangkan hati orang lain ini pahalanya sangat besar, lebih besar dibanding Anda membangun Ka'bah dari awal sampai selesai. Sebaliknya, Anda menyinggung perasaan orang lain, menyakiti hati orang lain, ketahui dosanya lebih besar menyinggung hati perasaan orang lain, menyakiti hati orang lain. Perlu Anda ketahui bahwa dosanya lebih besar dibanding Anda ngebom Ka'bah. Ka'bah Anda bom sampai hancur tidak tersisa, dosanya besar. Tapi masih lebih besar dosanya menyakiti hati orang lain. Karena itu ulama salaf itu berlomba-lomba untuk beribadah kepada Allah dengan menyenangkan hati orang lain. Ketika diundang oleh orang, berusaha datang. Walaupun mereka capek, walaupun mereka sudah kenyang, karena mereka hadir bukan untuk makan, tapi untuk menyenangkan hati orang lain. Dan ini yang dicontohkan oleh Rasulullah SAW. Rasulullah itu suka menyenangkan hati siapapun. Setiap orang pasti akan senang oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tidak pandang bulu siapapun itu, tidak memandang status sosialnya. Dikisahkan bahwa di Madinah itu dulu ada seorang wanita yang dikenal mengalami gangguan akal, jadi mengalami kelainan mental. Tentu seorang tokoh yang dekat-dekat dengan orang seperti ini oleh masyarakat dianggap kurang pas, dianggap kurang baik. Tapi bagaimana Rasulullah SAW memperlakukan wanita ini? Suatu ketika perempuan ini memanggil-manggil, ya Rasulullah, aku punya keperluan kepada Anda. Akhirnya kata Rasulullah, terserah kamu kepingin ketemu aku di mana? Tentukan saja tempatnya di mana, kepingin ketemu Anda di mana.
Di lorong-lorong kota Madinah, di jalanan kota Madinah ini silahkan di mana saja kamu tentukan, nanti aku datang ke sana. Akhirnya perempuan ini milih tempat yang panas, di bawah terik matahari. Itu pun dilayani oleh Rasulullah SAW. Jadi dia menunggu untuk menyampaikan hajatnya kepada Rasulullah di bawah terik matahari yang sangat panas. Rasulullah mendatangi wanita tersebut. Kemudian wanita itu berjalan, Rasulullah ikut wanita tadi berjalan. Setelah itu wanita itu memandangi wajah Rasulullah, dipandangi. Itu. Setelah itu wanita itu bilang, sudah Rasulullah, hajatku sudah terpenuhi. Hajatku adalah ingin memandang wajah Anda sallallahu alaihi wasallam. Perempuan ini kata beliau tadi oleh orang Madinah dikira orang yang mengalami gangguan akal. Tapi kalau melihat perilakunya ini, dia bukan mengalami gangguan akal, tapi dia dipenuhi hatinya dengan cinta yang kuat kepada Rasulullah SAW, sehingga sampai orang-orang menyangka dia mengalami gangguan akal karena pengaruh kuatnya cinta wanita ini kepada Rasulullah SAW. Orang-orang banyak yang berbicara, Rasulullah, kenapa Anda meladeni wanita ini? Orang gangguan akal kok diladeni? Rasulullah tidak menghiraukan. Demi untuk menyenangkan hati wanita tersebut. Rasulullah SAW ini diantara akhlaknya adalah kalau diundang orang, apalagi yang undang orang fakir miskin, akan langsung dikabulkan, diijabahi dengan segera. Tidak seperti banyak tokoh yang di akhir-akhir ini, kata beliau, banyak tokoh di akhir-akhir ini kalau diundang orang miskin langsung ditolak tanpa istikharah. Ditolak seketika tanpa ngecek buku undangan. Tapi kalau yang undang pejabat atau orang kaya langsung diijabahi. Jadi mendatangi undangan atau menolak undangan tergantung amplopnya, tebal atau tipis. Nah, orang seperti ini tidak layak untuk ditiru. Tidak seperti Rasulullah SAW. Karena itu kita memohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar Allah mengkaruniakan kepada kita akhlak Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. من أخلاقه صلى الله عليه وسلم إذا جاء له بطعام ينادي أصحابه ليأكلوا معهم. وكان أهل المدينة يحبون أن يأتون إليه بباكورة فواكههم أي في بدايتها. ذات مرة أحد جاب له عنب في طبق فلم وأكل صار يأكل، وهذا صاحب العنب يفرح والنبي يأكل من العنب الذي جاء به وهذا يأكل. وتعجب الصحابة، عادة النبي محمد إذا جاء له أحد بالطعام يقول هلموا تعالوا، وها يأكل وهذا يفرح مسكين، أكل حتى انتهى من ذلك العنب الذي في الطبق. فتعجب الصحابة وسر ذلك الرجل سرورا كثيرا. فبعد هذا قال ذهب الرجل يا رسول الله ليس من عددك، لم تقول هلموا؟ فقال نعم هذا حامض وأنا آكل منه، لو قلت لكم تفضل بتقولوا حامض بترمونه، فأنا أتكلف أكله حتى ينجبر خاطره. فذهب فرحا مسرورا مجبورا. هذه العبادة العظيمة التي غفلنا عنها في هذا الزمان. الله يوفقنا لكل عبادة ترضي مولانا عنا ويبعدنا كل ما يسقط عنا يا رب العالمين، ويوفقنا للاقتداء والاهتداء به في كل وقت وفي كل حين، ويرزقنا وإياكم محبته والسير على سيرته والتخلق بأخلاقه، ويحيينا على سنته ويميتنا على ملته، ويحشرنا في زمرته في عافية وسلام من غير ابتلاء وامتحان بمحض الجود والامتنان يا رحيم يا رحمن يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Satu contoh lagi betapa Rasulullah SAW sangat menjaga perasaan orang. Pernah suatu ketika Nabi itu dikirimi buah-buahan. Kebiasaan orang Madinah begitu. Orang Madinah itu kalau panen buah, pertama kali panen itu mesti diantar ke Rasulullah sebelum mereka makan, sebelum dijual, sebelum ke yang lain. Jadi pertama kali itu dikirimkan
Langsung begitu awal panen itu buah pertama yang dipetik dikirimkan ke Rasulullah SAW karena berharap barokah dari Rasulullah SAW. Suatu ketika ada seseorang baru memetik anggur dari kebunnya, dikirimkan ke Rasulullah SAW. Anggurnya ini sepertinya kurang masak, belum waktunya dipanen, dipetik, dikirimkan ke Rasulullah SAW. Orang itu menunggu. Setelah memberikan Rasulullah, diam ada di tempat. Rasulullah memakan, dimakan terus sampai habis. Orangnya senang luar biasa karena waduh, Rasulullah senang dengan buah ini. Akhirnya dia gembira. Setelah buah itu habis, anggur tadi itu habis, Rasul juga menampakkan senang, gembira. Orang tadi pergi. Sahabat heran, kok ada yang aneh dari Rasulullah SAW. Bukan kebiasaan Rasulullah SAW makan sendiri. Rasulullah itu kalau dikasih orang biasanya makanan, dimakan bareng sama sahabat yang lain. Ayo makan bareng, begitu. Ini kok dimakan sendiri sampai habis. Ada yang aneh. Setelah orang pergi tadi, mereka nanya Rasulullah, kenapa engkau tidak menawari kami, tidak seperti kebiasaan Anda? Anda makan sendiri sampai habis. Karena orangnya sudah pergi, akhirnya Rasul menjelaskan, ketahui ya, ini anggurnya tadi itu rasanya sangat asam. Sangat asam. Tapi saya memaksakan diri untuk memakan sampai habis biar orangnya senang. Saya sengaja gak nawari kalian, karena kalau nawari kalian gak tahan, langsung mercing-mercing. Itu kalian akan melemparkan buah anggur itu nanti mungkin memuntahkannya. Dan itu akan menyinggung perasaan orang tersebut. Karena itu aku memaksakan diri untuk menghabiskan anggur tadi demi menjaga perasaan orang yang ngasih. Inilah ibadah yang sangat besar yang diajarkan dan dicontohkan oleh Rasulullah SAW. Semoga Allah membantu kita untuk bisa meniru Rasulullah SAW, selalu menambah ibadah yang bisa mendatangkan ridha Allah, dijauhkan dari perbuatan-perbuatan yang bisa mendatangkan murka Allah, dan semoga kita dikaruniai cinta kepada Rasulullah SAW, mengikuti jejak langkah beliau, hidup mengamalkan sunnah-sunnah beliau, ketika meninggal berada tetap mengikuti agama beliau, dan nanti ketika dibangkitkan dikumpulkan bersama beliau tanpa cobaan, tanpa ujian, tanpa siksaan, tapi murni anugerah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله حي موجود لا إله إلا الله حي معبود لا إله إلا الله حي باقي لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله سبحان الله وبحمده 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 يا الله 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 صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.
اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم. الفاتحة الإخلاص معوذتين ربنا جمعنا في مكتوب في هذا القرطاس إن الله يغفر لهم ويرحمهم والدينا ووالديكم وطاشا. فاتحة. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم فلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم حمدا شاكرا ربنا يعفيه ومن يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد حتى ترضى ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم أوصل وتقبل ما قرأناه من القرآن العظيم وما هللنا وما سبحنا وما صلينا على رسول الله صلى الله عليه وسلم في هذا المجلس المبارك هدية واصلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة. نقدم ذلك نهديه إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى جميع إخوانه من الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين والعلماء العاملين والملائكة المقربين نصوصا إلى طمعنا هنا بشبابهم عبدك الفقير الرجيع عفيك وكرم المرحوم حجي متراوي أنوار ثم إلى روح حجة فاتيرة بنتي مترا مرلاوي ثم إلى وسيلة بنتي مرلاوي ثم إلى روحي مودة بنتي مرلاوي ثم إلى روحي مجيب بن مرلاوي ثم إلى روح با أنوار سمو ثم إلى روح إبو كستينا ثم إلى روح إبو أرتيجا بنتي عبد الرؤوف ثم إلى روح با مسرو بن عبد الله ثم إلى روح با حبيا ثم إلى روح حجي حسن إدريس ثم إلى روح كياي مسائل ثم إلى روح بوجود شريفة بنتي عبد الله ثم إلى روح باتم ثم إلى روح بابا سندين ثم إلى روح حجي سلامة بنت أندال وجميع وصولبه أن تتعلم بهم وبأسمائهم أن الله يغفر لهم ويعلي درجاتهم الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل فداء لهم من النار وفكاكا لهم من النار واتقا لهم من النار وسراء لهم من النار. اللهم اجعل قبرهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبرهم حفرة من حفر النيران. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل قلوبنا غلا للذين آمنوا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة
وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. ربنا تقبل منا إنك تتوب علينا واغفر لنا وارحمنا وانظرنا برحمتك يا أرحم الراحمين. واستجب دعانا ولا تخيب رجاء إنك على كل شيء قدير. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وقل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.